N'omwana wa Yesu, n'omwana gwa Yesu. Ndikura, ndikura. Ndikura. Kamuhanda, kamuhanda. Yes, waba Nyamwiza. Kandi yaba ki? Yaba ki Nyamwiza? Nabugana Nyamwiza kuri ariyo naza kushenya. Nyamwiza wamushanga ariyo naza kushenya. Yiruka egi nshaaha yiruka. Namushaga ariyo naza kushenya kuri omu kibira. Nga Ahita hariya warenga yiza baitu kutaha amaizi. Iruka speed. Iruka speed omushange atakarigireyo. Kandi wara wafeerwa egi chance. Mhm. Nebyawe. Kyojo. Kyojo mwene taata. Webare okushanga onyineho rukundo nk'egi. Nikingarramu amaani, nikinshemeza. Webare. Kandi obumwe kimara amaani nyowe nka mukuru waawe okushanga ahariiwe orikumpereza obuyambi oburikusinga obu naakuheerize. Kushanga nk'omu shaaha nk'ezi nooreeba nyamwiza okaija noiruka nka sipiidi ei waijaho, naakureeba naayekanga naayebuuza nti ahu otomera nk'enkongi y'ekiti iwe otarampe? Naahurira naagira amatwengye maingi aha mutima, amatwengye ago gandira garugiremu obusaasi. Buta kandi. Ahakuba ntwire obwire ninkwetegyereza omu rugyendo rwangye naiwe, naiwe waakimanyire ngu niinyenda nyamwiza, amaani oteekamu maingi, kwonka nyowe oriyo noorwanaho bambe, oshanga ebingi ntarikubaasa kubyehisaho nk'okubaasa kumwegambirira ngu amanye eki ndikuteekateeka aha mutima. Hati muzeeyi akafa yaatutsigaho. Muzeeyi yaafa yaatutsigaho kwonka tondekuriire oriyo nootambura naanye omu rugyendo. Nonfaho, nonfaho mwene taata. Nkaaha Enoki, Ruhanga akakunkuumira n'ogwo mutima gw'okufayo oti. Nonfaho mwene taata. Kandi webaare! Nyowe n'obu ntakubaasa kwerwanira nyowe nk'omuntu, kwonka nyine rukundo mpango aha mutima na nyamwiza. Kandi kigaruka kinshemeza kushanga ngu naiwe nk'omuntu nomunyendeza nyamwiza. Webare, webare mwene taata, webare kyojo, webare webare. Kandi hati murumuna wangye amazima agu ndikwenda kukwaturira eri izooba, amazima gari nti, ninkunda nyamwiza, nimukunda, nimukunda. Nimukunda guza, nimukunda n'omutima gwangye gwona. Kwonka amazima gari ngu eky'okumwaturira kikandema. Mbwenu mwene taata, obu orikunkunda naakureebe na rukundo ei onyiniire, ninkushaba n'embabazi n'omutima murungi ogu oine, yeteeke omu bigyere byangye. Ongambirire Nyamwiza ngu nimukunda, binshutamiremu omungambirire kireebeke ngu naamutunga ahakuba ninkunda omwana ogwe okusinga n'oku orikuteekateeka. Omuntu mukunzire naahika aha level y'okushanga ngu nimbaasa kumurootaho n'obu naakuba ntabyamire. Reero ku nkubyama aho mba nk'ori nawe. So rukundo ahu yampitsya tihari harungi. Tinkiriire, tinkinywire, buri kimwe tikikuntamburira gye ahaiguru ya Nyamwiza. Mbwenu mukuru wangye, ku tutwire hamwe kuruga obwire bwona, nkubeereireho, wambeeraho, turi abazaire baitu nibaturugaho. Kandi ninkushaba tube nikwo twaguma tutyo mpaka amagara gaitu goona. Naanye ntwire ninkureeba kuruga obu otandika kwegomba Nyamwiza, omutima gwawe tigukatereeraga. Migisha, Naanye nikyo mbaire ninfeerayo munonga ndikwenda nkuhitsye haihi na Nyamwiza ohikiirize ekirooto kyawe ky'omutima gwawe. Mbwenu ninkuraganisa, naanye ninza kukora buri kimwe ekikwetaagisa. Kureebeka ngu Nyamwiza waamutunga. Naakukita omu nkora ninza kukozesa amagezi gangye goona, ekikwetaagisa kyona ninza kukikora. Ndeebeke ngu Nyamwiza yaakuhika haihi. Huumura. Huumura mukuru wangye. Niiwe nyine, tiinyine ndiijo. Mbwenu shi bwe ku naakubaire ntabeereireho iwe, mbeeraho. Huumura, yohuurire otebeekaine omanye ngu ekyo nikiza kuhwa. Ekyo obu waakinkwasa, kyahwa. Ninza kukikora ekyo. Niinyeraganisa yohurire ohuumwire, ohuumure kandi ohurire ohuumwire. Nikiza kuhikiirira. Nookimanyisa nooza kukinkora nk'oku waakingambira? Aga ninkimanyisa. Ninza kutunga Nyamwiza waaza kubishutamamu gye. Nooza kumutunga, ninza kukuha ekikwetaagisa kyona. Webare mwene taata, webare. Ruhanga akumpeere emigisha. Ati kandi wampemera ki shwento? Niwe kunteera n'ebisiraani. Ati Ah, shwento mureke niiwe. N'emigisha. Ebisiraani abaishiki bakanyanga. N'emigisha. N'emigisha. Shwento mureke niiwe. Bateera esimu. Alo? Eh, Mugisha. Abaana bawe bagarukana, bagarukana. Eh, ngu tora kuramusaho omwiguru ahu yagiire. Tora kuramusaho omwiguru ahu yagiire. Tora omwiguru. Nasiba gye musigazi. Eh, baze iza turebe. Eh? Iza turebe. Aho noda kuntama enkoni. Ariya musigazi. Nani ndiko kwifoko hariho akakimba baketa Nyamwiza. Nyamwiza nomumanya? Eh. Nyamwiza hoona yaswirwe. Nanga aine nk'omushaija. Nomasa Nyamwiza wa ow'obuseeri kuriya kuri kuri. Eh, wa okwo kwifa nahinduka nk'okw'obuseeri. Eh, aa. Ka nambuzabuza munonga. Omwishiki. Ogwo omwishiki ogwe mbe ninamuswera kandi nyowe nyine esente. Eh. Tihaine atarikukimanya ngu nyine esente. Mworekyere esente namugamba byona ebi ndamukorere. Buri kimwe kyona muzeeta owange kiri omu kyanyorekire tibyarwa. Kwereka n'emotoka ei naashanga hariya aharuguru n'eyaawe? Kasi hati mara nooreeba ekiriho. N'okuzayo nooreeba orugyendo rwaho n'ahabw'oku ife emotoka naatakaabaasa kushuma nayo. Hati emotoka ei waashanga aharuguru niyo eyangye. Hati akiki nkagambe nti nimbaasa kuiha omu bworo nkateeka omu bugaiga, nkombekyera enju nungi nangwa abo batandike baraare omu nju nungi. Nooza ku waaba ohareehore naakushobera. Nkamugira nti reka muteekemu sente omwishiki yaayanga tibyarwa. Ahakuba ogwo omwana nawe omuntu titurikwetaaga kwegamba bingi nawe waamugamba eiziina oti omugaiga Matama nawe ku arikubaire naahurira nk'eiziina omugaiga Matama tikiyaakubaire akaabaire naakoma n'ebye kwonka omwana anyorekire ngu tibyariho ngu tarikwenda kushwerwa ngu naayenda omushaija aine rukundo manya ebyaki kandi nyowe nyine esente. Oine esente? Nyowe nyine esente. Ekyo ky'amaani tikikwetaaga na kukigamba n'omuntu arikundeba naareeba ngu nyine esente. Hati omugaiga Matama nyowe tinyine sente nkaiwe. Kandi nabwo tokuzireebeka oba n'omuntu ataine sente nooba wamureebera. Kandi hati nonkiza n'emyaka, nonkiza ekitiinisa kwonka okushoma tikukuhwayo. Naareeba oine ekintu eki otakashomire. Ekyaki kandi? Nyowe nimanya ngu sente n'okufuna omukundi n'ebintu ebi bibiri tibikushushana. Hati nikyo kureebera omuhaire sente yaayanga ahakuba we nayenda rukundo. Eeh mazima gariho. Ego pastor. Wakora gye munonga munonga munonga. Eeh. Eeh. Kare pastor bambi. Eeh wabaramutsya mazima boona. Bye osiibe gye pastor. Osiibe gye naiwe ogyende gye. Kare. Eeh. Aha ekintu ekikwataine na rukundo rukundo tibakugirya rukundo waaba oine esente ebindi byona bireke ngu mani rukundo mani love ebyo tibikwetaaga Muzeeyi nti buri kimwe kyona esente zoona nziine. Hati iwe ngu nongamba aha rukundo, hati rukundo nayo mbagira ara? Hati eki naareeba omugaiga Matama, oine bingi ebi otakakyengire. Reka naanye nkushomeseho kakye, wadde nonkiza ekitiinisa. Tokareebire abagaiga Abaremirwe amaka? Mbwenu shi ka nibaba baine sente, baine buri kimwe, ahabw'enki amaka gaabo nigabarema, bakashenyuka akangana n'omukazi? Ekikworeka ngu ahagati yaabo nihahatariho rukundo. Hati naiwe waayebembeza eki ogwo mukino ogw'okutamu sente ezikwingana ki, okamutwara kifuba, hariho n'abaishiki abu barikukiriza kifuba. Rukundo terikukorwa bugaiga nainga shi ki, aa, rukundo neeba eri rukundo. Omwishiki yaaba atakusiimire, mureke oronde ondiijo oraakusiime, oraakukunde. Kandi nabwo kutari kugira ngu yaakukundaho sente. Ka ngambe amazima, tikikubaasika. Nyamwiza tinkumureka. Aha kandi hati eki oraakore eki nkukuhaburaho nyowe n'eki, Rwana ohangure omutima gwe omuri rukundo, kutari kugira ngu waamuhangura ahabw'esente, nooza kumutwara kifuba ahabw'esente ohikeyo byange. Ahagati yaanyu waashwera omukazi oti otakwiniire rukundo, reka ngambire nyowe nooshusha ori omu kihome. Hati omugaiga Matama, omu bintu ebi oraabe nooyegyendesereza, egyendesereze okufuna omukazi akaija ahabw'okugira ngu oine sente. Omukazi ogwe naaza kwija atakunzire iwe nk'omuntu, naaza kwija akunzire sente. We ekikworeka ngu omutima gwe gwona niguza kuba guri ahari sente iwe atakuriho. Ekyo nikyo kikureetera mwaremangana kugira ngu ahagati yaanyu tihariho rukundo. Kwonka waashwera omukazi ou okunzire nawe akukunzire, obwe nibwo busingye obutarihwaho. Hati hariho akantu akindi akinkwenda onsoborore. Haza niinyenda okankyengise gye nkakyenge. Nyowe yakwata omuhanda nkaruga owangye nkavuga motoka nkagipakinga nkasumba oweye. Tinakyengaho. Nanye nimba nyine rukundo kuza kumuronda. Iwe rukundo nobaasa kuba ogiine kwonka we hati egyo eshaaha tagikwiniire. Ninga shi ekikuba ekikubaasa kuba kyareeta ekizibu n'okugira ngu we yaananda rukundo iwe waamwereka sente tiwaamwereka ki? Rukundo. Rukundo buri omwe naaba agiine kwonka ekizibu titurikukyenga rukundo neeshisha ki? Abantu abaingi nitumanya ngu ebintu kuheereza omuntu ebintu okamuha sente, okamuha ebintu, okamuha amataka, okamuha enju nungi nikwo kumuha rukundo kwonka tikwo kiri. Rukundo neetaana n'ebyo ebintu. Nongira ota ngu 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 omwishiki nanenda rukundo? Buri izooba nimbugana abantu obu nimba nimbireeba aha TV oreeba omuntu omwishiki yaagira nyowe omushaija ataine motoka nyowe ogwe naaba ataine rukundo obu atakumpa motoka. Hati ningyenda ntandiike kuswera omwishiki nkamuha motoka kandi ngu omukazi we nanenda rukundo. Kandi hati ogwo orikuba yaija aha bwa motoka ekirikuba kyamureeta nikikworeka ngu naaba ataareetwa iwe naaba yaareetwa motoka egyo. Ekikworeka ngu kiribaho. Nk'ebintu by'ensi oku ku biri nk'omuyaga oku birikuhika bikagyenda. Ngu emotoka egyo ku erikurugaho, nawe nooba otakumutsigaza ahakuba motoka ei yaakukunzireho neeba yaagira ki? Kasi neegyenda Neeba eteri yaarugaho. neegyenda eteri eyangye. Hati tokabareebera abakuba bari abagaiga bakagaruka bakaba abooro? Nyowe tinkukugyema, nooyeshariramu. Kwonka nyowe ekyo naakikuhaire nk'ekihaburo. Nk'amagezi, nyowe magezi agu nkuha omuhikire gaaha, otamwereka ebya sente, iwe omwereke omutima gwawe omugire oti ninkukunda n'omutima gwangye gwona. Ekyo iwe otamwerekyera esente. Kwonka ninkugambira amazima n'obu oragyenda orikwereka sente orikwereka biki nyowe nyine sente, nyine ebintu, nyine ki, nooza kufuna omukazi aije akuratiire ebintu ebi waamwereka, we abe ow'okurya ebintu rukundo etagizire ki? etaro. Nikyo kureebera amaka gamwe ag'abagaiga amaingi, nooba noobareeba aho, kwonka obutabanguko butuura buri obutabanguko omu maka gaabo ahakuba ahakuba tiharimu rukundo ahagati yaabo. Mbwenu esente na rukundo tihaine ebi bikukwatagana? Tibikukwatagana. Esente niziija bwanyima kubayamba kuyambaho kwonka rukundo yo eri okwayo. Hati iwe ekikuru omwishiki, iwe mwereke omutima gwawe, mwereke ku okumukunda, mwereke ku okumukunda kyeki? Kyonka. Aho nawe waahirwa okahangura omutima gwe. Aho nooza kutwara omukazi noogira oti, Kwonka waaraabe yaakukuratira ahabw'okugira ngu aine sente, nooza kuba nooshusha ori omu kihome. Aba kunu? Oh, bariyo. Abakunu we. Wangi? Nooha ogwe? Ninye nyamwija. Eh, taahamu. Eh, niiwe? Ninye pastor. Kamasiimu. Nsiima munonga. Muriire mutasha? Turiire gye pastor. Ka nakushemererwa. Ninye nakira. Nangwa otashutama ahansi reero hariho akatebe aho kareete akatebe. Pastor. Omuka muriyo muriire gye? Tutaine nshonga pastor. Kwonka ka nooreebeka nk'oriho enaku nk'oine obusaasi n'enki k'otari gye. Mbwenu pastor nyowe ekyandeeta aha nyine obusaasi bwangye nyowe nk'omuntu. Busaasi ki kandi? Hati nyowe pastor nyine omushaija w'omugaiga naanye nambwantaasa nze kumushwera kwonka nyowe nyowe nk'omuntu omu mutima gwangye Ogwo omushaija nimpurira kare tandimu nimpurira nyowe kare tinkumwenda. Omutima nigwongyera mukunde mwikirize kwonka kandi nyowe omu mutima gwangye nimanya tinkumwenda hariyo ondiijo ou ndikukunda. Hati mbwenu ebintu ebikwataine na rukundo obwire obwingi oba oine kukuratira omutima gwawe. Kandi okufuna rukundo ey'amazima nikiba kirugire omu aha ntobo y'omutima gwawe. Tikugira nti buri mushaija weena oriize obumwe ahabw'ebintu nainga shi ahabw'okushoma nainga shi ahabwa famire ei arikuba naarugamu omare agagyenda nawe kandi orikuhurira otamwine otamwiniire rukundo erikuruga omu mutima. Ahabw'okuba noobaasa kugira oti hati reka ngyende n'ogwo muntu kandi ohikeyo oshange atakora ebi yaakubaire nibikora ki? Nibyetaagisa. Nibo ab'okushanga baahikayo omwaka gumwe nainga shi n'obumwe atakazaire na mwana ohurira ngu amaka gaakora ki? Gaamurema. Ahabw'enki? Omwe nooshanga yaareebire nanka aine ebintu, omugaiga yaija aine ebintu arikwevuga aine eibondo, agira ati reka ngyende na n'ogwo. Kwonka hati iwe omu mutima gwawe noohurira oine omuntu ow'okukora ki? Ou orikwenda. Kandi hati oine okubangaanisa ahari oriya ahabw'ebintu, oba ogyende nawe oba omureke. Kwonka kandi ebintu bya rukundo, ebintu bya rukundo ebiro ebi nitwetaaga amazima kwebuuza omu maisho ga Ruhanga. Ruhanga akakureetera omuntu ori right, akushemereire. Wakireeba? Nk'omu kitabo ky'Okutandikwa ibiri, 2:18, oku erikutushoboorora Ruhanga oku yaakozire omuyambi arikumwiha omu rubaju rwa Adamu. Ekyo ekirikumanyisa nti orubazu oru yaihiremu omukyara oriya, Awa, nikiba nikimanyisa nti n'omuntu owaabaire amushemereire ahabw'okuba orubazu rwawe, ka tugambe nti oru n'orubazu rwawe, torikubaasa kurukwata okaruteera ahansi ahabw'okuba nooba noomanya ngu nirushaasha. So nooba oine kuruporotekitinga, nooba oine kurutwariza gye. Kurukuuma. Kurukuuma gye. So mbwenu hati nikyo orikureeba Ruhanga naaba nayenda ngu tufune orubazu orurikuba rutushemereire. Nambwenu niinyenda tushome hamwe ekyahandiikirwe kiri omu kitabo ky'Enfumu eshuura ya ashatu n'emwe tutandikire aha rwikumi. Haza oreebe omukazi ow'omutima ku niwe arikwombeka eka. Obwire obwingi nituba nitwetaaga abakazi ab'omutima kugira ngu bombeke eka. So t'ekyo engyeri ey'okureebamu omuntu nainga shi omugaiga Nainga shi omuntu oine amaani, nainga shi omuntu aine ebitiinisa, okateekateeka nti obu waafuna ogwo, amaka nibwo garakore ki? Nibwo garayemerere. Kwonka iwe omukazi okwija okataaha omuka, niiwe okwija oine kampasi ey'okwombeka eka. Nyenda tushome omu kitabo eki hamwe, ekitabo ky'Enfumu eshuura y'ashatu n'emwe, orunyerere orw'ikumi. Omukazi w'omutima n'oha owaakumuzoora? Ahakuba Naakira amabaare g'obuguzi bwingi. Omutima gwa iba gumwesiga, kandi omushaija we taribura kutunga. Ebiro byona eby'amagara ge akora gye iba, tamukora kubi. Hati noora oku erikutushomesa aha mukazi w'omutima nti iba taribura kutunga. Ogwo n'omukazi ow'omutima. Ekirikumanyisa nti iba takumushanga aine ebintu obwire obwingi. Noobaasa kwija oshange waabugabugana omutsigazi ataine ku ayemereire, atari gye, kwonka ahabw'okugira nti ori omukazi w'omutima, omukazi arikutiina Ruhanga, amazima agari ku okutaaha omuka oyombeke eka yaawe. Waakireeba? Nakireeba pastor. Oshanga nti baro naija kutunga kandi naiwe otunge oshange muri gye. Oine kuba smart ekibuga kyona kikatura nikyaka ahakuba ojya otunga abagyenyi rero nkanye okunda nyamwiza kandi nyamwiza nkarabya omuntu w'obuyonjo. Byakuboneza kunuya. Kyaba kibuga kyakine kuguma nikyakaya. Naba steady. Kawajwara gye. Kawajwara gye uriyo noze. Uzagenda kushikiriza eki nayeraganiise. Kiwayeraganiise? Kiriya konka. Kirangaya. Mukoro. Shiko otagigorora wena. Otagigorora pasi meya kibuga kyonogora. Nagendera. Ati amahe ndiyo ninza bitu. Kugendera ha. Ndiyo ninza owa Nyamwiza. Da. Oriyo noruka uri kuza wa Nyamwiza? Ndiyo ninza owa Nyamwiza ninyenda mukutabirire oyikirize. Ese woyikirize ndagaano yitu. Nyamwiza. Hati nyowe nyine ebigambo ebi nkubasa kumugambira nk'omuntu. Ndikusigura. Konka niiwe niinyenda ongitereho ebyawe. Ekyo oragambire Nyamwiza. Okigamba wena nk'omushaija oyemerere gye oti. Akaza omu buravu nawe just iwe ongambirire nyowe. Ogume nogira ngu bangira ngu. Bangira ngu. Buri kimwe ogire bangira ngu. Kakugambire ka muhanda omu bantu aboruba noteekateeka kurya moru. Tari nteekateeka myiza. Torimu. Tari nyahindurira. Ngambira Nyamwiza. Oti ka muhanda. Obihurire gye? Kakubyamati. Byateeka omutwe atashita ndatandika kukureeba. Nakurota n'obu yakuba tabyamire. Kokuba noribata hakureeba, oguma nomuribata aha mutima. Okigamba hura nk'abamarika bakweshongorera aha mutima. Atahurira yayenda kukwasa eshonda ina z'ensi zona zikuteeka omu mikono yawe abe niwe wazimaneginga. Ngu kandi bwokushesha ari purezidenti, iwe okaba mukyara purezidenti. Wagyega? Omugyengo ebi byona n'ebirooto niinyenda kuba ow'amaani nka mukoro w'amaani. Oti nyowe naaba driver naza kuba kondakita. Nobuha obugambo obwo? Omugire oti omu mutima gwangye mwiniremu paati, muteeriremu akatebe, niinyenda ashutamemu. Mani ndebwa kubimugambira kwonka nimbimanya. Hati iwe ekyo kindekye. Ekyo kyo kyahwire. Mutereeze. Nza kumutereeza iwe nyesiga. Kandi nyowe kyetwara nakishitamamu. Omutereeze shondebwe nakweshengyereza. Nakishitamamu. Kikubaasa kwe. Kakwesige. Kakwesige my big bro. Kikwasaganya. Nanye nomanya eky'obuyonjo. Kare mwana wange okwasaganya. Ekikuriwe rinda amahurire g'endayiheyo. Ebintu bitu byenda kuba gye. Kiriya kiriya. Ogyende gye mazima. Kare kare bro.